Кӕса. Дӕ бон иннӕ кӕфбаси уӕртӕ мах ку нӕ рахаста, дууӕ мини ихӕс. Ай, дӕу хузӕн фидӕ кӕмӕн ес, уомӕн ихӕстӕ гӕнгӕ. Е мин ӕхцатӕ донмӕ ку калетӕ, ӕз ба ин сӕ феддзӕнӕн. Мӕ мин танктӕбӕл фӕххуӕцӕд. Ӕхцай кой дӕр. Ӕдта цӕй кой кӕнон? Мах нӕбай. Ӕхца, сугъзӕрийнӕ, етӕ сӕ коййаг дӕр нӕ нцӕ. Сӕ кой. Ӕхца ӕй, цъумур, къӕхти ругӕ. Ругӕ? О, ругӕ. Ӕма ечи руги туххӕн дӕ фурт гъӕуама ӕхе рамара. Ӕхе ба цӕмӕн маруй? Цӕмӕн ку зӕгъай, уӕд ӕуарзта амонди нихмӕ слӕудтӕй. Ечи илгъаг ругӕ. Байгъосай, кӕд ругӕй уӕлдай нечи, уӕд ибӕл бафу кӕнӕ ма фӕцӕй. Ай, кӕсӕ, дӕ фурт уарзуй мӕ хори. Ӕрратӕй бал кӕнуй. Мӕ хуӕрӕ дӕр ӕй равзаридӕ цардӕмбалӕн. Е фал сӕ амонди нихмӕ слӕудтӕй цидӕр илгъаг ихӕс. Уӕлдӕр зӕрдӕ фидӕ, цӕмӕн ихалис дӕ еунӕги амонд? Цӕмӕн ин дӕттис ӕ къохмӕ хемарӕн дамбаца? Цидӕр ӕнӕхайри дууӕ миней туххӕн. Еу дзурд исфӕраза, исуолагунӕй ӕндӕр си ку нечи гъӕуй. Дӕ фидӕ дӕ мади хатирӕй, ба мин амонай еци дессаги дзурд. Табуафси! Бафеддзӕн! Сергий хӕццӕ бафеддзӕн! Мӕнӕ зӕнги къумарӕ парахат къау. Ечи дессаги зундӕй дӕ мадӕн райамундтитӕ кӕнай. Уотӕ ин зӕгъӕ, дӕ кизгӕн зӕгъӕ киндзагӕй цидӕриддӕр дӕттис, е уомӕй зӕгъӕ мӕ фурти ихӕстӕ бакодта. О! Я чужу федар паца, макума де фӕлледзӕ. Нуртӕккӕ бабӕй гӕмӕ рауайдзӕ, раходун кӕндзӕ. Дӕу мангъал кӕссӕнӕ Рӕндӕ, мӕ кимӕ дзорӕ. А сӕри сауӕри дзӕгъдӕгӕй уӕлдай нечи ес. Кошелек. Дунети нӕ феронх уодзӕнӕй нӕ? Ӕрмӕстдӕр мин ечи еунӕг бӕлдӕ сӕнхӕст кӕнӕ, ечи еу бӕллец, макӕд басгӕлдзӕ ечи лӕхъуӕни зӕрдӕй нӕ? Бӕхти кӕнун сугъдӕг лӕгти дзуарӕ, а кӕмӕ бауарзун кодта ӕхе ечи чебух ӕма ин чебух. Уани! Уани! Анна ма цӕститӕ ке уинунцӕ, Езатта ду мартушка изӕд, Джуари фарсӕй рахезӕг изӕд, Мартушка! Секрезей бабай мӕ баррауагъта. Мартушка, а цӕстӕ цӕмӕ римӕхсис? Ӕрбаммӕ кӕсай, кизгай. Рандӕ ӕфсӕрми кӕнун. Кӕмӕй ӕфсӕрми? Дӕуӕй. Мӕнӕй. Кӕд ма миййаг нӕбал уарзи, ой? Че? Мартушка, дӕ уарзт мӕхсӕукъау ӕхсилкъитӕ кӕнуй ӕма ухстау мӕ хуссӕни ӕхсӕвӕ зелун, фицун, суодзун, мӕнӕ комуадзӕни тебе хъибил куд фицай, уотӕ мӕ цъистис уӕларв бацӕуй, Мартушка. Уотӕ бадзорӕн, кенӕ ба мӕ бауӕр зир-зир кӕнуй. Ой, еци зир-зири бон фӕууо, Мартушка. Арбаммӕ кӕсай, фурӕфсӕрмӕй цари функӕ лаубӕтти сурх кӕнуй. Арбаммӕ кӕсӕ, мамма, мӕ минутемӕй кӕнӕй муди тухтӕ. Къухтӕ райсӕ, еске нӕ ку фӕйнауагъта. Мартушка, агоми мӕ цӕстӕмӕ кӕсай, уотемӕй нин дзорӕ неци дзубандитӕ. Еугурдӕр минутӕ загътай, дӕ цӕстӕмӕ дадини кӕсун, зӕгъгӕ, дӕхуӕдӕг кӕмбал дӕхе ниццавтай. Еугур талингати ма цӕмӕй дӕр цӕстӕ дзӕбӕхдӕр фӕййидтайнӕ, уой туххӕй дӕ Маддӕл тӕми фӕццӕй хуардтай дӕлуймон, зонун ӕй, зонун, нур дӕр бабӕй минутӕ бакӕнӕ. Чи дӕ гъӕуй? Дӕ цӕстӕ бацъундӕ кӕнӕ мадили, зӕгъон. Мӕ цӕститӕ ба мин цӕмӕн цъундӕ кӕнун кӕнис? Мадта дин ӕй нӕ зӕгъдзӕн. Ӕрбатару едем маза. Цӕй хуарз, ха? Тагъддӕр нӕбал искӕудзӕнӕ. Чи мин бакодта? Чи мин бакодта? Ра мин бакодта? Ра мин бакодта? Сабур! Сабур! Кӕддӕр уӕдӕ хъулагӕттӕй, уӕд дын нӕуӕгӕй рабакӕн. Ра-ра-ра! Чи мин бакодта? Ра мин бакодта? Кӕд дын нӕуӕг хъулагӕттӕй, ӕз рандӕуодзӕнӕн, де нгӕрон дӕр нӕбал ниссӕрдзӕнӕн, дӕ цӕсти кӕронӕй дӕр ма нӕбал фӕййиндзӕнӕн. Баранай! Кума? А, дӕхион дӕхеци бакӕнӕн балетгӕнӕ? Дӕхуӕдӕг мӕ сорис. Баранай, ка дӕ сор? Мадта, мадта мӕмӕ нӕбал мӕстгун кӕнис, мартышка. Мӕстгун дӕмӕ кӕнун, фал, фал дӕ соргӕ ба нӕ кӕнун. Мартышка, мадта, Мӕ федудтӕн. Мадта! Елизавета Иванова Нама фӕндуй. Елизавета, корун ди дӕ хуарзӕнхӕй ба мӕмӕ игъосӕ. Нама фӕндуй, загътон. Ӕма куд ес уойгӕнӕн ӕма? Чи гӕнӕн ӕма чи гӕнӕн ес, уой ӕз дӕуӕй хуӕздӕр зонун. Елизавета? Ма кизги гимназий уой туххӕй фӕййахур кодтон, ӕма ихӕсстигуни кӕницӕй уой фиццаг искӕнун. Ихӕс бафеддзӕнӕн, Елизавета. Кӕд ӕма цӕмӕй? Мӕ кусти миздӕй. Мӕнӕ ходӕги халӕ, ӕ кусти миздӕй. Ӕма дин ӕма зонис, мӕ кустмӕбӕл уӕлдӕр схуӕстӕнцӕ мама миз. Дууӕ хатти фӕффулдӕр ӕй Елизавета. Мадта де хӕс дӕ миздӕй федунмӕ гъавис? Туман, кенӕ дууӕ тумани ку нӕй де хӕс. Дууӕ мини миздӕй федунмӕ гъавис? Елизавета. Еу дзурдӕй, де хӕс дӕ рагъӕй некӕд рахаудзӕнӕй, ӕма ӕз мӕ кизгӕ лӕгмӕ дӕттун. Кудцӕ, чич, е бабӕй уӕд куд? Куд ӕма уотӕ? Е гъуддаги иронх ма уӕд, а замани ӕхӕрӕджей уа. Уӕ, Чи ма бакиндӕуа? Дӕуӕй ба битте иронх ма уӕд, уарзти уостӕмӕ хъаурӕ гъӕуй, зӕлдакӕ, даритӕ, файтон, дач. Еугуретӕ дӕмӕ нцӕ. Нӕ нцӕ, нинӕн ба фегъустайсӕй киндздзон дарӕсӕй уӕлӕмӕ авд мини дӕттун. Ма байрайай дӕ киндздзон дзаумайӕй. Мах кӕрӕдзей уарзгӕ кӕнӕн, уарзгӕ, лӕдӕрис Елизавета. Уарзмӕ Надуликоппа, гъӕздуг цард гъӕуй, гъӕздуг. Ду дӕ кизги уӕйӕ кӕнис? Ха! Уӕйӕ кӕнун. Ести ма дӕ гъӕуй? Панима тӕрхондонмӕ дӕттунмӕ гъавис? Панима бандӕритӕмӕ гъаст кӕнис? А кизгӕ мин нӕ дӕттуй, зӕгъгӕ. Еу дзурдӕй, е хӕдбарагъи некӕд рахаудзӕнӕй, ӕма ӕз мӕ кизгӕ лӕгмӕ дӕттун. Елизавета, Елизавета, нӕ бакӕндзӕнӕ уой. Чи ма бакӕлӕн Нӕ уарз. Дӕ уарз, кӕдзос къохмӕрзӕни батухӕ ӕма дӕ киси арф ницъунса. Нини ба ферох кӕнӕ ӕма фӕцӕй. Елизавета, нӕ бакӕндзӕнӕ уой. Дӕу си фӕрсинан, дӕу. Гъай-гъай дӕр мӕ фӕрсдзӕнӕ. Нинӕ мӕнӕн мӕ къаййаг ӕй. Дӕ къаййагӕй зӕгъис? Табуафси! Еугӕр дӕуӕй, уоди сӕребарӕ кӕнӕ дӕ не стандареджани каджети федарӕй. Дӕ бонӕй ӕхца дӕмӕ ес. Кӕд ес, уӕд табуафси, рахонӕй. Елизавета, дӕ хуарзӕнхӕй барӕнӕй бакӕсӕ кӕнай еу микъи гӕлӕхха. Елизавета, барӕнӕй. Ау, фӕцӕй, фӕцӕй, фӕттахтӕй мӕ цийнӕ. Ӕма кӕрӕдземӕн уарзтиар ку бахуардтан, алли бон фембӕлианӕ ечи рӕзбуни. Какой тахта, Мазарди изӕрбадӕн Мареви ӕрцардта, Уралу мазаран, Дума царди адта. Марта! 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 Ами Мартина кодта, Мадарака самасо самасо, я вас люблю покорно, Кауайите! Ме взонги бонта, ме взонги бонта. Вау! Вау, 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 да, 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 да. Осеп, ӕвзонгӕй дӕр адтӕ буммез, базӕрондӕй дӕр дӕ буммез. Цӕуон кенӕ ба баладжи хӕрди куртарен гӕлауат, цъӕхнаси туппунмӕ ракӕндзӕнӕн. Кенӕ мин еу кӕлӕн дзабрек, дӕ къӕхти буни дамбацани хуфун кӕндзӕй ма дангели скодтон. Нина! Нина! Гӕнӕн мин надтӕй, мӕ мадӕмӕ. Дӕ мадӕ дӕ, дӕ мадӕ дӕ, кинджи дӕттуй Нина. Чи? Кинджи? Мадта, уосгор дӕр дин ку иссирдта. Чи загътай, цӕй уосгори кой кӕнис? Мӕнӕй гъӕздугдӕр кай, уӕхӕн уосгор. Ӕхцатӕ мадӕ, сугъзӕринттӕй кай самондгун кӕндзӕй, уӕхӕн. Мадта гъуддаг бабунӕй. Ӕма дӕ зӕрдӕ ба, Нина, кӕд дӕбӕл исӕййивта, миййаг? Чи нӕ зӕгъдзӕнӕ? Нина, чи дессаг ӕй, ӕнӕбари мӕбӕл исӕмбалдӕй ачи бӕллах. Дӕхуӕдӕг ӕй зонис, ӕригон биццеу дарӕсӕ марӕсӕг ӕрветун мамхицӕй. Мӕ фидӕн ба ӕхцай ку искӕна, хӕлаури хизи бахаудтӕн, ихӕси буни фӕдтӕн, Нина. Тӕходуйтӕ мӕ бон ку айдӕ, мӕ уоддӕр рауӕйӕ кӕнинӕ нӕ уарзти сӕрбӕлтау. Фалӕ мин чи гӕнӕн ес? Чи гӕнӕн? Нина! Бацӕуӕн ӕма нӕхебӕл дзиуарӕ бафтаун кӕнӕн. Е бабӕй куд? Ӕндӕр си неци гӕнӕн ес, Нина. На-на-на, куд? Мӕ мади бӕстӕй ӕргъаумӕ бацӕуон, куйдӕр имӕ балискӕ. Нина, нихсӕди кӕнун! Ӕма уой фӕсте чи уодзӕнӕй, уой Чи фӕнди фӕууӕд, Нина? Адӕм мӕбӕл алли куппӕбӕл дӕр зарис кӕндзӕнӕнцӕ. Мӕ фудкойӕй уӕлдай сӕмӕ нечибал уодзӕнӕй. Ечи хузӕн уарзтӕй, фудкойӕй ка тӕрсуй? Тӕрсгӕ нӕ. Фӕндуй дӕ ами дӕ цори мӕхе дӕр ӕрауиндзӕнӕн. Ну, намус. Мамалата пахеца, Уоманивши подгасалу, Олада маформахеца, Маотайца наймашти мали. Раскалдзӕй. Сергей! Нина! Мӕнӕ Аминӕ, е ба ами. Да, иди, иди. Сергей Егорс, Марта. Марта. О. Эх, амондгун дӕуӕни, ӕма уӕд хонгӕ ба кӕд кӕнис? О, сумахами разрешили куйда? Подай мана пазаги баргар теу-теу кӕнина, о. Ӕма уӕд даргӕ ба цӕмӕй кӕндзӕнӕ? Ова, сина куд цӕмӕй? Тавди цом, каса, сорсера, ама анда Уани фӕууай. Ӕма дӕ йӕхуӕдӕг уарзуй. Ага, я нема повраса, куй. Заботай на цӕуй. Давайте балансы. Еу сосӕг гъуддӕгтӕбӕл ку бафӕдзӕхсон, уӕд мин исӕнхӕст кӕндзӕнӕ. Да, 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 Ингандar отпамятник. О, Сергей байендзӕнӕ. Нур только сина. Барана, барана, кума фӕууайис. Вот она даже Сергей байена. Ӕма ин чи зӕгъдзӕнӕ? Ова, кутчи. Зазанани, да хесам гунав кена валерис, да ташти суги цади бабу зау кена кахенис, да зарда там да сахарбал, равдау я зау, и апкару моки гавы. Уани, уани. Ну, уардӕмӕ бал рацӕуай. Рацо. Алдар, испадай галаха. Солафума бауарза галаха. Улаха, улаха, двара улаха. Кайс, о, Марта! Марта! Ау! Марта! Ау! Баурама Марта! Бахатир кана, бахатир кана, Алдар, масаррамала, масаррамала. Цай сарда балез бахема бал курма бога яу кура вахтайват. Кацасте бахема маттанца. Бахатир кана, Алдар, райер вастан цамин. Бабе кума маттана ярбазунца кома. Аби баба ечи муанчеля агорис. Сау водаки. Кия кия, я она чи со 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 Как? Как? Матталки саралки сакумар куатон саяма. А, иди, на, на, хайта моя умарапарса бабуса куатон. Уф. Сайтан кацай кумачеп, дамата чумлахак, емерета купадис кутаиская губерния. А, вот махен. Кадай нур маш махета туамана, вай. Сау вода, ваханайши не чатта ялдар. Ечи чечри мичри шиква, ват ват вадар, шимри сал кайкал балау чирай дая войкер сагор. Сау вода, вагре чипадагадан. Чичри бичри. وهو چیچری بابونای دویه مخزان مال خاجت يلا بالي شدرا ياردا ما تشيوز ما اخترنا بالي سواتسنا Сау вода, вахам ходи. Ма фасунар хигидан не канан табда ялдар. ما يستر وما قسقزاغون سالم ما دفسونا خطنا وخان هدي سوا واتمزغوني بالا دراي سيدر كودي دار تيوتا سيدر كتوا سالاي موي نخكانا نخكانا أرايسا Маша хасем ятама. Ма бац маша кутния сама бабна лай хевота. Мама ладетта. Явка да кокане на явка. Саура. Wow, rababa itsauri. Rababa itsauri. Varımın Vatanı kovmuş. Önce Elekar. Elekar üstene. Ha ha ha. Çok baba fazla Так. Ha, потом. Hop. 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 Hadi var baba. нӕбал гъӕуй. Нур ма базари туххӕй ӕрбазилдтӕн. Мама, ду ба цӕбӕл кафун кӕнис? Ӕма дӕбӕл ци бегара ес? Дӕхе цӕмӕ хуӕрис алли бон базари сап-сап? Нури хуӕрзтитӕбӕл сайтан баууӕндӕд. Е ба базей уӕддӕр сауӕри ӕхе ӕнӕмӕт. Сауӕри? Сауӕри? Уайдзурдӕн зӕгъун. Цӕветтонгӕ базарӕй ӕздӕхгӕй, и хуӕрзт кизгӕ мӕ разӕй фӕккӕнун. Ӕхцамӕ ку нӕ бавнала, уӕддӕр кенӕ ӕпхӕ, кенӕ болгӕ ӕхердӕмӕ гъӕуама фӕккорун кӕна. О! Алли бон ми уотӕ ку дава, уӕд ми азмӕ фӕгъгъӕудзӕнӕй 305 ӕхцайӕмӕ цалӕнцӕ. Болги ма ӕхцай фондз. Фондз ӕма болги ӕма ӕпхи. О, сикъагин, ома високосный анз ку, уӕдта 366 ӕпхӕ ӕма болги. Гӕрзаг сӕдӕ феуз кӕтӕбӕл. Серги кӕми? Рагӕй дӕр ӕй нӕбал фен. Хӕдзари бадуй, гъе цъун кӕнуй. Ӕма е службӕ ба? Отпуск ӕй. Ӕма цӕбӕл гъенцъун кӕнуй? Еуемӕй ин дӕ мадӕ хакъура цагъта, иннемӕй ба ихӕс дууӕ мини даруй. Ӕртиккагӕй ба ин дӕ хуӕрӕмӕ уарзондзийнадӕ хурфидзаууӕттӕ базудта. Эй, дӕу ӕма мӕ мади еу тӕскъи ӕрӕвӕрӕ, ӕма уӕраст ӕрсодзӕнмӕ. Багал. О, айгъосай, а, чи гӕнӕг пирамма? Чи гӕнӕг? Чи гӕнӕг? Уӕ мӕрддзӕстӕй уарзти гӕнӕг. Я, мӕн фенсе ма къусаачи луттаги, кӕнӕ зести бади дӕттон. Уӕддӕр ӕй дӕ мадӕ байердӕлӕ ма ес къахӕт. Ӕхцай румпӕгутӕ. Сумахӕн уотӕ бакӕнун гъӕуй. Уӕ фӕйнӕ цӕстемӕй ходгӕ куд кӕнай, иннӕ цӕстӕй ба кӕугӕ куд кӕнай. Ай, уосем хӕдзарӕмӕ кӕуй дӕхе. Парумасе. Георгий буани дӕр къӕхти буни дамбаца уотӕ нимхуӕстӕй. Уотӕ мӕ фӕккастӕй, зӕгъун, мӕбӕл кӕд арв ӕрхаудтӕй. Дамбацай тӕс, парумасе. Мӕнӕ хабай тӕс. Райӕнда кӕна! Мӕнӕ хабай тӕс. Райӕнда кӕна! Райӕнда кӕна! Архар. Уотӕ си тӕрси суӕгъӕлбана. Тӕрсун ба ци хонис? Допустим, фемастӕй уӕдта авдолгонти нестидӕн. Дан! Фемастӕй! Че? Дамбаца! Парумасе, дӕхе дамбацай куй кӕнис, ай? Маруйна, маруйна! Малавичи шкотита разуй! Шкотита! Давайте дамада и специально барвиста! Цӕмӕй ме сразу разрывся рауайа! Ӕма мӕ фӕллӕнттӕ дӕ хуӕрӕн байзайуонцӕ. Чи загътай, че? Ӕрвист? На, уӕхӕн ӕфхуӕрдӕн баз нӕ ниббухсӕн. Нӕ ниббухсӕнӕ, мама, ниббухсӕ. Дуе! Че? Дуе, зӕгъун. Уӕйди. Чеди. Чемӕ дарис? Вала барактин чи кодтон. Тог. Ӕрмӕстдӕр тогӕй ес нихснӕн. Нуртӕккӕ ду ме взонг цардбӕл чи чъифӕр бакалдтай уомӕн? Чула чифа. Ӕфхуӕрӕн дзурд. Дамонай уайа палонджан. Бага балкала. Чифа дзурдӕй чидӕриддӕр зони. Ермаси дамбацана гъӕуй. Дуялмӕ дӕмӕ содзурдтон. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Фиццаг ӕхсти барӕ дӕуӕй. Барӕ, ма ес. Цӕмӕ? Цӕмӕн дӕ гъӕуама фехсон? Цидӕр ракодтай. Ӕма дин ракодтон? Уымӕн киристи ракодтай, уӕд дин хӕларӕй хатир кӕнун. Гириз ми кӕнис? Цӕмӕ? Еуӕду. Уымӕн гъӕунгис малактӕр нӕбал ес кӕнун. Ескӕмӕй дӕхецӕн дзӕгъӕли нифситӕ ма ӕвӕрӕ. Дзӕбӕх мӕмӕ нигъгъавӕ ма фехс. Хуарз. Фыддӕнӕхсайы пуф! Ӕмӕ адӕмӕн ӕргъӕвтон. Фыддӕнӕмӕ быцымадыны ныгъгъӕвтай, фӕддӕнӕхсайы убил! Ӕмӕ мӕ ӕрӕргъӕвтай. Заманай тохӕндзаума раст арви фат, арфӕй бафснайы хебадӕн, ниййезгӕ уодзӕнӕй уомӕн. О, аздӕр, аздӕр лӕгтӕн, тогӕ ма истӕгӕй кодтан майди ба ма февастӕй уӕддӕр ладан. Уау! Уау! Уау, лакрамартон! Уау, Уау! Уау, лакрамартон! Уау! Марта! Уа, Марта! Марта! Баруносе! Ичхаба! Барунос! Касынчы! Чеканес манадан цардагас! Герес куаттуан! Дӕ зӕрдӕ нӕ рахуыдтай, Какой черт! Ата рага, растак на балрарвистон. Вау! Вау! Барана, барана! Айдиллачи, ой куна бейнун канон. Давандара ма намаган. Тугаги отхассак. Мухал Габриелович. Явна праздника самаяс. Отхассак чамаги хатсахатуй. Абадан бацар губгай. Укура бабай ралафи. Кутема из искушиному. Гар тарел тареджан тепсан дорта купа тутта. Вадазбай паромосе пигон дорбо. Маним скутна хасумба бацрум. А, вадан даррасагаттай. Полиция шинаттай. Андар ба тарелер баданта. Сачолукта исрагат коттай онса. Дала ичи искушина коттай онса. Нафалама базарте таканон махи мартышкама бежосадай ама рацаудзанай. Мартушка ракасай, арзу марахезай, да не вон доратунтай, мачитами басурай. Аслехта басаула хонкаман мабалсаута, рахучи уаазига, куднекега помина. Кутче, мери конахшина бягус канунагау. Да дарон ахсина фасайдот. Ечи ариган баласаула дека кануяй. Ечи балашты едак табыл. Азабаду дон раз кардинал. Уахабадайна ката, утбаши да хебаласа донай фегаста. А, махи бомба. Анцон до харап кананай. Донема халкалай ваю. Маха махавани, азухма утасай. Сайга, аз. Мана махела тамердики фаонса. Отта ала почи кинзах савар визделса дай ой багинчаран. Уахан кырцырцу. Ама упецта десканзананца. Ачи, ачи айзарга. Ада емирет так вера. Машанна гола сақпады мартушка. Кусмана жинада канан. Ихас якамайдаран. Ачи варнук нермастыр яуин кезмаламада кабарцапта. Давас байбал. Мудаурай сердеса мартушка. Маха маха, ма вот равайун куттайвани. Хайда вай вали вадарун канай. Ечи ариган там кут бахус канан. Ай хусай. Ихчина. Така ачи цаттай дахи цайфурти хатта жива. Дубанын зага дахи цайфурт ками ой. Метакка. Чикосуй. Генцун кануй, испадуй генцун кануй, ишестуй генцун кануй, таригадин канун, мудада чивахауни кура яцас. Кумӕтӕ кӕнис нӕ? Ӕз? Ӕз ба цӕбӕл мӕтӕ кӕнун? Мӕнӕ мӕнбӕл. Дӕубӕл? Ци мӕтӕ ес уони ба, уой? Куд ци мӕтӕ ес? Цӕбӕл гъӕуама мӕтӕ кӕнон? Ихъосетӕ читӕ дзоруй. Аци Хуцау мин цӕбӕл ку фӕххуӕргӕ кодта, уӕдта цӕбӕл мӕтгун кӕна? Сабур, сабур, мӕтӕ кӕнун, хъӕбӕр мӕтӕ кӕнун, фалӕ уотӕ адгин мӕтӕ кӕнун ӕма Читӕ дзоруй, адгин мӕтӕ дан кӕнун. Гӕр, матушка, гириз дӕр нӕбал лӕдӕри, ой. Мадта гириз кодта? Гириз да не вот, фӕууон гириз. Райосай. Финстӕгбӕл Сергийбӕл сӕмбӕлун кӕнӕ. Мах сачи бон ку нӕ фӕййеу кӕнӕн, уӕд фӕууиндзинан. Уайгӕ, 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 уайгӕ. Ду бал дӕхеуони ракӕнӕс, ба мӕхеуони. Баранай, куд фӕййеу кӕнис, кӕд гъӕбецӕ хуӕцӕг гогӕлттӕ цӕуӕни. Ой, бӕрцӕ рӕстӕг нӕййес, мӕлӕс, мӕлӕс, уайгӕ, уайгӕ, уайгӕ. Эй, ма гъуддӕгтӕ фӕррӕстмӕ уӕнтӕн дӕр амин. Ду ба некумӕ фӕлледздзӕнӕ. Ме хсийнӕ мин ци сугъзӕрийнӕ туман ниббаста. Омӕй залдагӕмӕ дарити стохдзӕнӕ мӕ мартушки. Фал сапожкитӕ нин балхӕндзӕнӕ. Уорс фӕрфӕргӕнагӕ палчи бахуйун кӕндзӕнӕн. Дарухана ин Виктория чулкитӕ райсдзӕнӕн. Ӕппӕлвяскӕтӕ. Ба уорс залдагӕ хӕдонӕ ин бахуйун кӕндзӕнӕн. Цӕсгон куд исуадзон, ӕндӕр ба ма ин хани дӕр. Нина Магазин! Чи хабар, ма ку нӕбал ӕвдесис? Чи мӕ бонӕй? Дӕ мади хӕццӕ ку фӕххуладӕн, уӕд мӕ сӕрмӕ ку иссӕй. Уой рохс фӕйнумӕ нӕбал фӕндуй. Мӕхебӕл дуӕрттӕ сӕхгӕдтон ма бадун. Ау, мӕн ба феронх кодтай. Цитӕ дзорис, Нина? Ай ӕцӕгӕйдӕр дӕу финстӕй? Мадта. Мадта арази дӕ? Да. Ӕма дӕ мадӕй нӕбал тӕрсис? Нӕбал. Дам-думтӕй дӕр нӕбал? Нӕбал. Мӕ ихӕстӕй ба? Нӕбал. Еумӕ дори цъоппол дӕр фӕццӕрджинан. Нина! Алчидӕр рандӕуа, уӕд мӕмӕ фӕххабар кӕндзӕнӕ. Фӕххабар кӕндзӕн, мӕ дуйне, фӕххабар кӕндзӕн. Хуӕрзбон, Нина, хуӕрзбон. Нина! Кенӕ ма аци хӕдзарӕ ниппурх кӕнун гъӕуй, кенӕ се хсӕвигон фӕлледзон, кенӕ ба мин мӕ мӕрддзӕстӕ синхон мӕ фуртӕн ӕ кизги раттӕд. Куйи куйдан искӕнӕ, уӕдта дӕ къохтӕмӕ лӕдзӕг райсӕ. Дӕ бонтӕ хуарз, мӕ синхони къунджех. Арфӕгонд уо. Дӕ федестӕн мӕнмӕ дӕр еу минкъий байгъосай. Ме гъустаумӕ. Мӕ фурти туххӕй хатир корун. Ай буамаенун, асаристамазиакиес. Ама ба бадайнаг биччеой. Бадайнаг биччеу, харум осеп. Силгоймагмӕ уӕхӕн цъухӕй нӕ фӕдздзоры. Ама неке гъосуй, фудгиндӕр ма мин мӕхе кӕнуй. Дӕ мӕлуйнаги бал бафӕрсӕ, мӕ кизгӕ мин читӕ бакодта. Фуддӕр. Фуддӕр зӕгъгӕ не гъосис. Адӕми хсӕн ӕмбесбони ӕ къохӕн раба кодта. Марч уазал, фӕцӕфӕй, фӕмардӕй, тагъддӕр дзуры. На, на, ама на. На, Науаргутӕбӕл уӕ цори ӕрлӕуджынӕ. Читӕ дзорис, гормон? Байвӕлдай ма си чидӕртӕ ес. Еу хадӕй загътон ӕма фӕцӕй. Цалинмӕ дӕ фурт ихӕстӕ бафеда, уӕдмӕ еунӕг киндзӕхсӕвӕр дӕр нӕ. Парумосе, Парумосе, рацӕуай ардӕм. Парумосе, рацӕуай. Еу минкъий мӕ гъӕуис. Парумосе. Ниууадзӕ. Рацӕуай. Мӕнӕ хатӕ ӕрбадай, Парумосе. Парумосе. Чи дин уодзӕнӕй, дӕ фурти ихӕстӕ ку бафедай, уӕд? Гӕр, дууӕ минемӕй азимаг фӕууодзӕнӕ. Рандӕ, кӕд фуркъана. Цалынмӕ дӕлбӕрцӕй ес ес Уӕдӕуӕнӕн ӕз дӕ ихӕстӕр сӕ кой скӕнун дӕр нӕ бауагътайнӕ. Баран ай баран. Боец весь снимается, кане барта. Ӕз сӕ нимайӕхтӕн. Фалӕ еугурӕй дӕр зонунцӕ. Бартати номи берӕ ке ес, уой. Рахта, авардамай, чита дзурис. Ла-ла-ла, ла, кенти. Ардабал тафстӕнцӕ, уай. Набала гъӕуй дӕ фурт. Мах науа кизгӕ. Эма фӕцан. Эма фӕцан. Фӕцан. Я туда! Куда хцаван мирахтай да фалвинда? Я вот хцаван царфакана. Дуйерма бабына кадаг орис ватас. Осип. Дуйерма баландабы. Махаджара виппайде бабуной. Хабар. Авиппайде магурак фажарой. Тамада. На, мамада на. Махора. Нина! Амартикая кудяста, амартикая. Марк бани уаста. Файтай وخلف ومرتش نعمتك فسيما يونك خرا نور الأزمة ومن كنت دارجي بشتغل وما مرتك تبع الخدوان أو ما زبخ يونك خرا ما يمكن أربعة. هذا واقع. وأنا الكزيا شاخر بوندارتي زوجكل ارشتوكا أخي يا بابا شاي برشا كيف سوان ملخيمات يا دوزان خفواي وتخسر كنت справедлива. Ечина ватсу калама дал шекет хоса. Ама адаба хорма каса. Серги, Серги хабар кубазуна вот бабуна. Ой, Осип, Серги. Да, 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 Серги хабар кубазуна. Ай! Ай! Баранах. Аз да забах кунар кафун такануват фаинджан. Ачи дуа кани вахта айгур. Айдар бал куразмат. Ами чи кошиш битчи. Нурия тейганей. Харна палма фурмастай ма фарста таппита хаунса. Ечи гяу кизга мичирашып пей уйзунис. Ивесте сетки татпалиттумзанан. Махе кохта ина хохпал бахотсанан. Дандага ге бахшин занан еба навотанан. Эх, нана, дзағали масканис. Нурдама серги тариғат факкассаны. Тариғат нафал не бастайса хебал жуара бафтан коттунса занга. Эват сабал дамба танян хашсанан. Ӕрцудӕй нана ечи цау ӕрцудӕй. Марти уазал! Джиуӕрӕ бафтаун кодта. Сергей ибӕл джиуӕрӕ бафтаун кодта. Ӕрмӕст ӕ кизги хӕццӕ нӕбал. Мӕлӕти хӕццӕ. Марти уазал! Ӕхе рамардта. Ӕнгъӕлдӕн ӕма гъуддӕгтӕ схъунтъоз ӕнцӕ. Чидӕр кислота дамба нуӕзта. Кислота? Ӕма уотӕ ку зӕгъунцӕ, дамбаца зӕгъгӕ. Дамбаца? Ӕнхӕст ма идис кӕнӕ. Марг баниуазта. Марг, уӕли, марг! Баронай, дӕ мади хабӕрттӕй мӕн фӕрсис. Ай, матушка, ес, ма мартуя, ма. Ма нанабал чирцудӕй. Нӕдӕр ӕлгъетгӕ нӕбал кӕнуй, нӕдӕр мӕстгун нӕбал кӕнуй. Ӕдзух мин мӕ цӕститӕмӕ кӕсуй ӕма мӕндӕмӕ ракъахдзӕф кӕнун нӕбал уадзуй. Мӕ сус фӕндӕ мин ма базонӕ. Тухамӕлттӕй си райбафтӕн, уотемӕй ба Сергей зинӕгтӕ нӕййес. Зӕрдӕ фӕццӕйтонӕй, ӕхе къолтӕбӕл хуайуй. Базары фӕззылдтӕн. Зӕгъун, кӕд мӕ зӕрдӕ естеу минкъий фӕссабурдӕр Баба ма рауадзӕнӕ. Ах, чи кизгӕ адтӕй, чи кизгӕ адтӕй. Сорӕт мӕ цӕститӕй нур дӕр нӕма суӕгъд кӕнуй. Раст цума мӕ хӕццӕ дзубанди кӕнуй. Ах, ама лучше Табаца машинка ферпасракано. Ала мазарда. Шекетене хавой нахсарда. Мардой тарскакам. зӕрдӕ ратыдта. Ой, зонгӕ сӕ бафтауын кодтайна. Ихӕстӕ дӕр. Ихӕстӕ дӕр. О, о, ихӕстӕ дӕр мӕхуӕдӕг бафистайна. Ӕз дӕр сӕ бафистайна. Дӕ бунати, дӕ бунати ӕз нӕ исфӕразтайна. Агурдайра, азундӕй фӕххӕлхъой. Ӕви мастӕй уотӕй, мастӕ нӕ бон берӕ берӕ. Эх, пароготетикана манин, хлеба бахвата хлеба. Цума, базари, Мединчи чаргол хузан. Уагай балмагочи футбол цудай ой бала дарунам балуй. Ама кизгана мадарамала, най най куйкана. Мастая зардане тапканзанай. Ай, кудечи бал фегвасанай кудечи. Ӕздӕр дуаргӕрон уомӕн бадын, цӕмӕй йын ӕй маке исхъӕр кӕна, маке. Цӕй ма схъӕр кӕнонцӕ? Иди, мард ке ӕй, уой. Мачте ой. Устаги дарасар кусам тиери баррате. Цӕй о. Тахеба вахваца. Абе махла ма фаразума. Вау! Вау, да захафа Зайка тябата. Цамандариш стата, Чепушета. Мартнацудай мадама махусуна балцауи. Мадам локанон. Хабари. Ту ерме накануй март. Аллах Елизавета дар мардай. Андра. Одагас мардев закут бала дарзане. Рацуданца мартамами тезу локану. Как махудактар марта ватта. Фаристен. Барна барна ма кадутаймут. Айна харкану мағалма фау. Мирзат ма корина балфасу. Лезина фала ма тахта. Ма коммана балкасунца. Барана, барана, макат мартан. Ватта барастура хема цаманна махон. Ама вада гасай чине исната ройду му фаттарас канзана. Баба! Баба! Елизавета! Кабабай рацудай! Кабабай дзорун! Баба! Баба, мати зӕрдӕ, мати зӕрдӕ. Куд кӕсун, уотемӕй ду мӕнӕй марддӕр дӕ. Баба! Бахус мин кӕнӕ. Елизавета! Елизавета! Баба! Уӕлӕ мӕ систы ходуйнагӕй гъӕунгӕ астӕутӕмӕ хуыссы баба! Ай, баба, дин нӕбал. Чи рцудӕй, баба? Елизавета! Мартӕмӕ дзоруй, ӕвилдӕр мардтӕн уа. О, мах мардтан! Дзоргӕ ба ма ӕрмӕстдӕр нӕ уодтӕ кӕнун. Нечи лӕдӕрун, е взаг мин ӕцӕгӕлон ӕй. Мадта уодӕгас марди взаг гъӕуама куд балӕдӕра. Елизавета! О, сыгъдӕг Мади Майрӕн! Семья говорит! Сама не жистата! Соня хуссӕ, Нур читӕ дзорис, асхус кадар куда кодтон. Бахатир кӕнӕ, Елизавета, арази мин ӕдау. Арази дӕн, арази дӕн, ӕрмӕст мӕмӕ хӕстӕг ма ӕрбацу, хӕстӕг ма ӕрбацу. Елизавета! Уау! Тӕккӕ бон дин де хӕстӕ еугурӕй дӕр бафеддзӕнӕн. Ӕрмӕст ме лдӕрӕтти дӕр ма лӕууӕ. Аци дзубандитӕмӕ уодӕгасӕй ку фегъустай. О, хӕларзӕрдӕ Елизавета! Фӕстӕдӕр дӕу хӕццӕ сраст кодта Елизавета! Мӕ хӕццӕ дӕр сраст кодта. Хуӕрзбон! Зӕгъон мадта дуйнейӕн хуӕрзбон зӕгъон. Сергиджан! Уай, уай, Елизавета! Фӕстӕдӕр, фӕстӕдӕр, фӕстаг хатт ма мин хӕдзарӕмӕ цӕуни барӕ радтӕ. Елизавета! Табуафси! Табуафси! Сергиджан, фӕстӕдӕр, фӕстӕдӕр лӕууӕ фӕстӕдӕр. Барӕ дӕхе! Чи сӕ ракодта чадӕ, мемӕ надеса? Баба уӕлӕмӕ ходуйнагӕй фагӕй, ходуйнагӕй, баба! Ай, бичау, ма уодӕгасӕй чи нӕ истадтӕн, уой дин комашистван. Ома, баба! Чау! Еуна гъуддаг ма ди корун. Чи ӕй? Мӕнӕ мин мӕ уод дӕ кӕдзос къохмӕрзӕни батуахӕ. Ӕма ӕнӕ мӕ фарс мӕрӕмӕрӕ. Цалинмӕ мӕ иннӕ дуйнемӕ хӕссун чауат ма Баба, нур чи дӕ дзорис, сӕ иннӕ дуйнети кой кӕнис? Ау, ма сугъзӕринтӕмӕ ицӕккевтӕ. Чи загътай? Киртӕ зӕгъис? Баба, къӕрмустӕги дзӕбӕх хастонцӕ. Ӕма ӕной дӕхе марту гъудтай, баба? О, Аллахам дух замани ма мӕлунмӕ ефталуй. Баба! Баба, молодец! Аминца, аминца, ма сугъзӕринтӕ. Уодӕгасӕй зӕгъун ку. Нина уодӕгас ке уомӕ бауодзӕнӕ ду чи кӕнис? Е, штука, ey, штука! Штука ба чей? Штука напала, штука. Штука дӕр фӕууӕд, фал чей? А, е, уруссаг Ча, мандай. Фал дӕр чей? Я байде. Я удурдай. Штука, ай, штука, мало ли? А налага фӕууӕд. Кӕдӕй дӕхуӕдӕг дӕр нӕ лӕдӕрис? Лиза, Лиза. Маньярдама! Лагус хабарай барганячи пал. Камеди газан князя, камеди. Чи? Камеди загу газан. Аса загумца. Не бачары, ма азам Сергей Рацова, ма карачему. Амица фомица втаканис. Абах баладарун. Чидя баладарун канон князь сарама ходак таршин кунятила народ. Аса дота загумца. Нина бачары, ма азам Сергей Рацова, ама карачеман тафер бассакаран. Еуотли рамардӕнцӕ, мӕрдтӕй рацохӕн, рахъелӕнцӕ, ма Хъурбабачи киндзӕхсӕвӕр араздзӕнцӕ. Гъуддаг цӕттӕй, мадта мӕрдти киндзӕхсӕвӕр, уой! Уани, уайгӕ кӕнӕ, ӕма еугур адӕмӕн дӕр фегъосун кӕнӕ. Нина ӕма Сергий киндзӕхсӕвӕ кӕунцӕ зӕгъгӕ. Уайа, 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 уайа! Ӕрцӕннӕ, уадӕннӕ, киндзӕхсӕвӕр, охтини уӕсхъауй! Еу, еу! Баба! Хебал бахуаца! Ума! Уатхава ма аристан фиадарва, разуарва. Эмур бама фӕндуй. Мама тӕрсун кӕнай, баба, ци цудӕй? Суанай базуандзӕнӕ. Эмур бама фӕндуй, цӕмӕй дӕ ихӕстӕ иссӕребарӕ уай. Ӕцӕгӕйдӕр, баба? Амир уайгӕ. Саудин, саудин хуарз ракӕнӕд ардигӕй фӕстӕмӕ. Бацӕфедӕ. Раргъавта, раргъавта, мӕ гъудени сӕр ракъуӕрдта. Баба! Очень хуарз баба, нинна бабати баба! Паддзахти паддзах! Ай, де паддзах президент! Ацӕуон ӕма Нинӕмӕ фӕххабар кӕнон, баба! Да, да, Ой, быстрее! Харусе! Оцая! Аладина Иесу ваксанцанай. Аполлон! Дзӕбӕх уо. Сергиджан мадабахча. Зӕгъай мин дӕ Хуцауи туххӕй, ами чи хабар ӕй? Нина куд ӕй? Хей! Дзӕбӕх. Уотӕ дзӕбӕх дӕ фудмӕ кӕсӕг. Ай та зӕгъай, еци ма ремахсис. Кадӕр дан ӕма ди мард куд нӕ гъӕр кодта. О! Кило ама исход кану, харумос. Куд кӕсун, уотемӕй ми чидӕр ми ремахсет, Аполлон! Баба! Сергиджан. Молодец! Иди сюда! Байгъосай. Дӕ хуӕрӕ мӕрдти цӕбӕлдӕр тухсуй. О, раистуй ӕма мӕн ами тезгъо кӕнуй. Охермӕ ку бацӕуай, уӕд ин гъоси бадзуара, охӕдӕгай мардтой. Бога чего зонис? Е сознательной мардӕй. Рацӕуй ӕма дуййӕрдӕмӕ кӕнуй. Чего зонис? Уотӕ зӕгъӕ. Уай хаста зӕгъӕ мин бафиста, Сергей хаста бафиста, Осеп. Ма зӕгъардигӕй фӕстӕмӕ ргомӕй мабал разондӕмӕ. О, Нӕ лӕдӕрун! Чи суодзӕг дубань кӕума ес, Аполлон? Мӕнӕ киндзӕхсӕви унаффитӕ кӕнун. Парумос мана болло. Сергий хасса бафистон, ӕма дан зой киндзӕхсӕвӕр тӕккӕ абони ниццӕвӕн. Ӕцӕгӕй, Аполлон? Тули коппа! Ихӕс ма кӕмӕй дарис, уой гъуди кӕнис? О, Мадта уайа, ма дӕ ихӕс рафедӕ. Ӕз бауат ма нини киндзон дарӕс рарӕвдзӕ кӕнон. Аполлон, фӕццӕун! Уайа, уайа! Аполлон, фӕццӕун, Аполлон! Фӕстӕдӕр сӕ балӕдӕрдзӕнӕ Парумосе, фӕстӕдӕр! Киндзӕхсӕвӕр, Парумосе, киндзӕхсӕвӕр! Мастӕн дӕхе ма бахуӕрун кӕнӕ. Дӕ хуӕри гъдауӕй рарветӕ. Ай, Парумосе, ӕма ӕз дӕр ӕнӕгъдауӕй ку нӕ рветун. Киндзӕн чидӕриддӕр фӕгъгъӕуй, е уодзӕнӕй. Дӕ хуӕри киндзи рветис. Зоп зӕгъгӕ. Кӕмӕ? Дӕ фурт Сергиймӕ. Уӕ мард махмӕ рветис! Чи хабар ӕй? Аполлон! Баба! Рауай, рауай. Чуанай зӕгъуйнаг. Баладинай мӕхуӕдӕг зӕгъдзӕнӕн. Айде, уай, баба, мама тӕрсун. Нина! Уау! Нина, мадайне! Уау, Рама! Уау! Уау! Уӕхӕн корӕггаг Нина! Мӕ фидӕ мӕ ечи нӕхайри хӕстӕй фӕййервӕзун кодта. Нӕбал дӕ хаста Нина! О, Аполлон! Баба! Арумос! Баба! Рацӕуай, баба, мӕ хъури ракӕнун. Баба, еу мичи нӕ ракӕсай! Я дьявол! Я дьявол! Баба, цӕмӕй тӕрсис ӕнӕрмӕстдӕр ма? Кошмар! Баба, ци дӕбӕл ӕрцудӕй? Баба! Раистӕнӕг бадбал мӕхе ниттухтон. Мамбал кӕмӕн тохис? Дӕ мадӕ уӕртӕ мӕхемӕ ма уобӕл тохӕ! Арфӕ фӕууй ракӕнидӕ Арфӕ! Вау! Турги дӕ цӕстӕ радарай, катӕ си ес. Руани! Руани дарӕхти мабал байзайа, кӕдтӕ уобӕл нӕ фӕрсун. Ӕндӕр ма си ка ес? Ӕхсийнӕ Нинӕ, уӕдта ӕлдӕрттӕ. Нина дӕр уами! Вау, видишь, ай дзӕбӕхӕй видишь. Арюмаси! Вау! Еда малазрагис! А хорара фасонар хагидар нацай малоникой. Е штука, штука. Я чевкарекла! Я чевкарекла, Да вот я машина. Слава Машина! Вала, вала! Вала газ Елизавета, а мне дело с Аполлон, Дударани. О, Медононе! Ой, ой. Нинибал, да мади хорамон пахона. Салин мачина мунди варун саватма. Варун нана. Еда уттагина чохата. Ау! Арумоче. Енамо хабола бандурдай чебар хастан. Ман фандуй сабафи. Саман! Хатмар пиечинамон одан цойни щебета одан. Переводи кой контакт. Елизавета. Чуварс бани гаттайха. Ева мана мартаеши станай, а манер ба кензахсава кана. Эсинчет! Елизавета, нурдар мама маскун канис. Мана гагади мехаста кебабистон ойтух. Нана, кедам не вторая арфакана. О, всем Сергей хастабафиста. Мадам, манан нечего светуна. Арфавин канун, арфавин канун, амонт гунота, мудан гомай базарон дота. Кензахсавар! Кензахсавар! Ай, ай! Спасибо. Оля, дидингу тогда вы. وخراهم بعد ما خسوا ما خستر именно. Я вам по Даниловны, тут намада Спасибо. Спасибо. Мада, мада, мада. Не Давид, так вспомни первую. Давида, Давида. Спасибо. Данила, вам было. Солтан хабара сохтаракуфта ма я угурай зонунца куд ирастан чатли кудатти уй тема о тема вацарам бомберават ну камера дудан ойн банин хатир камта мадама фенди фандиактар алкат нафауя акастар его темой она радут коста дарени феста она радут адай макнае тема зардарво уйредя Я помахала. Что закрыто? О, красота! Ладно, прощай. Ай, блин, ты Уйди отсюда, вот гадина такой. Надо вот такая трава. Рада мама моя. Я все-таки. Я овощи кушаю. Раза, раза. Мадам, базу. Кати крава ма. Уба му вад. Ранда ма крава. Ярдам.